Hola. Hola otra vez. Estamos otra vez en otro lugar, por supuesto. Emi está Muy feliz, concentrada leyendo. su libro. Nosotros vamos a hacer el devocional ahora de hoy, 31 de marzo. Sin hablar, dice. Sin hablar. Silencio. Está basada en Lucas 1:20 que dice: pero como no has creído mis palabras, las cuales se cumplirán a su debido tiempo, ahora vas a quedarte mudo. Y no podrás hablar hasta el día en que esto suceda. ¿En qué momento ocurrió eso? ¿Se acuerdan? Fue cuando el ángel le dijo a el papá De Juan el Bautista, que se llamaba Zacarías. Zacarías. Le dijo que iba a tener un hijo y él dijo: no puede ser porque soy muy anciano. Entonces el ángel le dijo esas palabras. Juan el Bautista fue una parte especial del plan de Dios. Nació para prepararle el camino a Jesús. El nacimiento de Juan fue un milagro también, porque sus padres Zacarías y Elizabeth no podían tener un bebé. Los dos amaban mucho a Dios, y oraban para poder tener un hijo. Zacarías era un sacerdote que servía en el templo de Dios. Un día vio un ángel y tuvo mucho miedo, pero el ángel, que se llamaba Gabriel, le dio una buena noticia a Zacarías. Le dijo: no tengas miedo, Zacarías. Dios ha escuchado tus oraciones. Tu esposa Elizabeth tendrá un hijo y lo llamarás Juan. Gabriel le dijo a Zacarías que Juan sería un gran hombre que llevaría a muchas personas a Dios. Entonces podemos decir confiadamente estas palabras: confiaré en lo que Dios dice. Confiaré en lo que Dios dice. Muy bien. Zacarías no podía creer lo que escuchaba. Entonces le preguntó a Gabriel cómo podía estar seguro de que eso era verdad. Gabriel respondió: Dios me envió a darte esta buena noticia, pero como no me creíste, no podrás hablar hasta que estas cosas sucedan. Entonces Zacarías se quedó mudo hasta que nació el bebé John. Wow, o sea, estuvo 9 meses mudo, tío Mauri. 9 meses mudo. Yo no puedo estar ni un minuto sin hablar. Es difícil para algunos. Siempre podemos creer lo que Dios dice. Muchas cosas pueden parecernos imposibles, pero nada es imposible para Dios. Cuando confías en la palabra de Dios, todos ven que tienes fe. Y sabes que Dios siempre cumplirá sus promesas. Dato divertido: Zacarías recuperó su voz poco después de que nació su bebé. Apenas escribió: su nombre es Juan. Zacarías pudo hablar otra vez. Puedes saber más. Puedes saber más. Puedo saber más. Puedes saber más. Lee Génesis 18, 9 y 15. ¿Cómo respondió Sara cuando se enteró de que ella y Abraham tendrían un bebé? Una historia semejante. La dejamos ahí para ustedes, que lo busquen en casa. Y podemos decir entonces: confiaré en lo que Dios dice, por muy extraño que sea para nosotros, podemos confiar. Así que eso lo dejamos para hoy. Dios les bendiga grandemente y nos vemos en un próximo capítulo de Devocionales con Emi. Así que suscríbanse al canal si no se han suscrito para que puedan recibir la notificación de que ya se subió el devocional. Y activa la campanita. Nos vemos. Adiós. Chao.